Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Naaiv norm qongx se benx lingh wuonh nyei hnaangx, weic tengx mbuo mienh muoz-doic laanh orn laanh nyei hnyouv hlo faaux yiem sienx fim orqc. Yaac aengx maaih ziex nyungc dongh zoux yiem jienv naaiv benx ndau wuov daux gaux nyei waac, fai benx zunh doz nyei waac, fai benx nzung haih tengx ndau wuov mbuo nyei lingh wuonh fai bun laanh orn laanh nyei hnyouv. Se gorngv mienh muoz-doic muangx liuz, haiz liuz, oix nyei nor gunv fungx mingh tengx mienh muoz-doic dongh mbuo hnamv nyei mienh muoz bun ninh mbuo duqv fih hnangv nyei ceix ninh mbuo nyei lingh wuonh haih hlo faaux yiem sienx fim orqc. Daux gaux tov Ziouv ceix fuqv hmuangv doic. Ziouv Zaangc Diex Tin-Hungh aac, meih se hnamv mienh nyei Ziouv. Meih nyei hnamv yietc liuz maiv goiv yienc. Ziouv yaac za'gengh korv-lienh haic mienh. Meih yaac za'gengh hnamv haic mienh. Ziouv aac, tov meih korv-lienh yaac guangc nqoi yie mbuo nyei zuiz. Yie daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh bun Ziouv zoux Ziouv gunv yie mbuo dauh dauh mienh nyei maengc. Tov Ziouv daaih gunv yie mbuo nyei hmuangv doic caux sienx Ziouv nyei Giduc mienh, bun ninh mbuo nyei hmuangv doic duqv Tin-Hungh korv-lienh yaac ziux goux jienv. Ziouv aac, laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Tov bun dauh dauh mienh nyei hmuangv doic maaih horh norh, maaih longx nyei jiu tong, maaih laanh hnamv laanh, laanh korv-lienh laanh. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv Tin-Hungh bun mbuo dauh dauh mienh, dauh dauh nyei hmuangv doic maaih horh norh, maaih baengh orn, maaih taaih-baengh. Tov Ziouv ganh dox meih nyei fuqv yiem tin-dorngh njiec daaih, bun taux dauh dauh mienh nyei hmuangv doic, bun dauh dauh mienh maaih cong-mengh, maaih wuonh zaang, maaih za'eix, maaih Tin-Hungh nyei fuqv yiem ninh mbuo nyei maengc. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv bun dauh dauh maaih sin zaangc wangc siangx. Tov ziux goux jienv yaac beu mouz laanh mienh nyei hmuangv doic, ziux goux jienv ninh mbuo nyei ziangh maengc, ninh mbuo nyei hmuangv doic, maiv gunv benx m'jangc m'sieqv, domh mienh fai fu'jueiv, gu'nguaaz yaac fih hnangv. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih ziux goux yaac korv-lienh yaac ceix fuqv bun dauh dauh mienh muoz-doic nyei hmuangv doic, bun ninh mbuo duqv buatc Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv. O Ziouv aac, tov meih ganh biux mengh meih nyei hnamv bun taux mienh muoz-doic oc. Tov Ziouv Tin-Hungh biux mengh Ziouv nyei fangx zeiv yiem ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo nyei maengc haih ei jienv Ging-Sou nyei waac, yiem ninh mbuo nyei hnamv nyei jauv, yiem ninh mbuo gorngv nyei waac, yiem zoux nyei sic. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv ei jienv Ziouv Tin-Hungh nyei fangx zeiv biux mengh Ziouv nyei hnamv bun taux yie mbuo mouz laanh mienh oc. Yie laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Yie hnangv naaiv nor ei jienv sienx fim daux gaux, dengv Ziouv Yesu Giduc hingh jiex nyei mbuox daux gaux. Aamen.